Haray mi weltanike jamaa on wonɓe suivude Fodé Image. Ndaaree ko woni kon feƴƴude ka, ndaaree ko woni kon feƴƴude ka l'UFDG. Ɓee ɗoo non naa mbuuɗi addi ɓe ɗoo ɓe. Ɓee ɗoo ko l'amour inconditionnel. No woodi waɗuɓe ɗoo depuis 2007. Depuis woɓɓe no ɗoo depuis temps Alhaji Ba Mamadou. Ɓen non fow hino ɗoo. Ɓe décourageaki haa hannde. Ɓe décourageaki. Ko ɗum ɓe wiyata parti politique ko militant ɓe ɓen. E sariya on, ko tawata sariya ardiiɗo parti on, sariya mo waɗata on, ko sariya ko tawata parti on avancay, hara sonjaali kadi militant ɓe, sonjaali responsable ɓe. Ndaaree kon kon feƴƴude nder leydi men ndi. Ii ɗoo, kala ko yiɗa campagne, campagne ko Lagine, ko mbuuɗi wonaa jonneede. Ɗin mbuuɗi ɗon fof kadi anndi ton de. No woodi woɓɓe goo on ton, ɓe prometa ɓe, woɓɓe ronka hendaade, woɓɓe no yaha hara fotooji maɓɓe ƴettaama. Ndaaree, ko woni kon feƴƴude hannde ka UFDG. Jamaa on fof no motivé, surtout o saa'i ɗoo, si gaño ma laaɓaniima, ɓe ko gaño ma hara o metta jippirde. Si gaño ma laaɓaniima few, i wii hannde kadi ka ɓaawo rideau, o laaɓaniima ko gaño ma, o metta jippirde. Mais ay jalanoowo ma, siññinanoowo ma, ara kellina ma, yaa waɗana ma ko boni ɓaawo. Ko ɓe woni yimɓe bomɓe ɓen. Ko ɓe woni gaño tigi tigi. Mais gaño ma, ndaare CNRD, ɓe woni panique. CNRD laamu maɓɓe ngu yani. Laamu Mamadi Doumbouya ngu yani few. Le comité de retard des démocrates en Guinée, ɓe yani few. Na le comité national de rassemblement pour le, na ɓe ɗum few. Comité de retard démocratique de Guinée. Ko ɗum ɓe duwa wi'eede CNRD. On faami ka? Donc, wakkiloɗee, wallahi, la victoire est avec nous, hein. Ndaaree motard, section motard. Ndaaree motooji arɗi hannde, paaki, yaasi, fow. Ɗoo si ko mbuuɗi on addude ɓee ɗoo, ko giggol, e yiɗugol Alhaji Cellou, yiɗugol militant ɓe ɓen. Ndaaree moƴƴa. Tagaaɗo, ɓen nayi, ko waɗi e ɓaawo ma, maa ko waɗi yeeso ma, mais sa yewtaama, hakkil ñaaway, hakkil no waawi ɓenndinde huunde ko tawata an tigiri a ndaarana e hoore ma ko ɓuri ma kon moƴƴande, hara a ndaaran ko welata ma kon. O saa'i ɗoo nini ko wonɗen ɗoo, ko minata jamaa on, surtout militant ɓe UFDG ɓen, yo ɓe wakkilo, ɓe wona ɓaawo Alhaji Cellou. En laamoto Lagine. Ɓee ɗoo ɓe soofinte hikka ɗee balɗe. Ɓee ko yaniiɓe ni, ɓee ko yanuɓe ni. Wallaahi, mi sikkaa si ndee hitaande feƴƴay hara Mamadi e laamu makko ngu ɓe yanaali. Kamɓe non e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen fof, miɗen tori Alla, ñande ɓe yanata woo, hara ko ɓe fof mooɓidetee. Nini hay doktoraaɓe men ɓen ɓe tawti en. Doktoraaɓe men, karamokooɓe men, mi hara naa mawɓe Fuuta ɓen to, woɓɓe maɓɓe no to, ɓen non, ɓe anndi ɓen non, seeɗa lanni ɓe waawude. O constitution joɗɗinaaɗo ɗoo, wata o maapo, wonee tranquille, heɗoɗon sariya parti on, heɗoɗee Alhaji Cellou, on yi'ay jooni ko nanngondirtee kon. Parce que si ɓe sikkii ɓe jiiɓay parti on, ko Alla jiiɓata ɓe taw, nde no hewtanen ɓe ta ajara ɓaaƴiiɓe. Ko ɗum woni e waɗde. Ko wakkiloɗee wata gooto décourage. O saa'i ɗoo, ko o saa'i ɗoo hatonjinɗen e soutenance. Fii honɗun min nani ɗum, parce que si tawii ɓe yaltani en terre à terre, enen kadi en immoto, ɓay Alla e hay si ko honɗun tigi de en wulata, en wakkili. Donc, ko kamɓe woni en ɗaɓɓutude. Communauté internationale ko wi'i, si peuple de Guinée on immike, ɓe wallitoto en. CEDEAO la même chose. Union européenne woni bambande Mamadi seeɗa, mais si tawi gere ɗuuɗi, ɓe anndi déjà oya ko warɗo arɗo ko laamu na o légitime, ɓe gera tout possible e yewtiran goonga. Wakkiloɗen. Victime ɓe ɓen 28 septembre, wata en haykir ɗum ni. Ko feƴƴi kon Nzérékoré, 1er décembre, wata en haykir ɗum ni. Ɓe sokaaɓe ɗo hero tooñi, wata en yeggutu fii ɓen. Ɓe wallinaaɓe ka berɗe Bambeto, wata en yeggutu fii ɓen. Ɓe kidnappaaɓe, wata en yeggutu fii ɓen. Yeeyen dimankaagu men ndu, yeeyen tawa hen ɓe. Wakkiloɗen, la victoire est avec nous. Vive le président Cellou Dalein Diallo. Vive la maman nation. Vive les militants, surtout les militants de l'UFDG, les militants et les responsables. Ensemble, unis et solidaires, nous vaincrons la dictature. Nous vaincrons la dictature. Mamadi, ɓe yanay on, wata gooto décourage. An, wallahi, en fillondiray kadi. Mi alaa nan juuti nde yewtugol secret on to, parce que miɗa anndi woɓɓe goo ko ɗum tun yiɗi jentagol en. Voilà, wattan ko yiɗi de, parce que a fuɗɗoto naatude détail tun, nini mo ɗaɓɓude point de sortie. Kanko Mamadi, so yiɗi mo ɗo nini, hannde kadi o lanni ukkaade, les amis. Ikka.